Oke, ini ya. Door lock tab independen, Rocky independen ya. Kiri kanan original Daihatsu Japan ya. Oke, begitu ya. Ini RH kanan ya. Kanan masih baru ya, segel baru ya. Asli dia begini ya. Masih baru ya. Oke, itu barunya begitu ya. Soketnya begitu ya. Ini kelengkapannya begitu ya. Nah, dan kiri ini adalah copotan atau bekas, tapi kualitas masih bagus ya, masih komplit ya, premium lah gitu ya. Ini soketnya itu ya, jadi ada kiri kanannya begitu ya, abang-abang ya. Oke.